Hello, bísur égam, supak ngo lendung, arík pagi jungoli kumsé, kotia bukolo yampo ngolukké lego yemda, mipilangka, mipila kotia bonongko bidung. Jungoli kumsé ompak ge, ngolu, ngok jungoli anniko, ngom telam ko bona, ngo abu yang, ngolu supak gebo. Do:nyi émpike silo, aipé do:nyi da, kang to, do:nyi, do:nyi. Oke, yampo apun tongkan bombe ngolu arík do. Kedakbo ngolu gela. Dekko motéma ngolu arík dé. Dekko motéma, odokké tinjoni pota pota ger ger mulo. Mana gera borakbo. Todo. Ngolu gídakbo aríkpé. Tinjoni pagang ngolu jungoliya. Kangok ladu dokké dé. Kok gumun na to. Sé oiyo dé, oi jungoli dé. Apa sih ngolu? Buka, buka, buka. Bono na, bono nang kotiang le poya te mipila buluk gua sum lagi rasa mam mipil silo. Bulu buluk sigela yampole. YouTuber, YouTube ka kulinam duma. Ami bila YouTube kulitakbo na. Bungap supak ngolu, asiyolo gílígye kotiang gahan. Bupo lagai kotia sé. Kontekol sédík buto. Oh, sédík buto, dekko buto bupo lagai kotia sé aipé bupo dak. Opa kan asilo gé butsupoe. Lake yampo ké lego yebon. Ayab joluk tayab. Ngoluké jungoli kumsé omsé jino bo. Jino jungoli arang. Ek ponyo biku panam, hondiang kabo. Ek nogyang biku panam. Yambo ka kuat gili lala bo mamo kosam. Pajal to ka acting dém pe okai. Soko de ako sobis kolen ka je. Arík gípí tobo supak lebo mebo amdangam. Kotia malop bonongka, oke silok oke. Arambo do bonna. Oi bu jungoli le lubo. Hém poira pittak jiko sém. Okko tolopé manmora to duksadak, manmora ali. Okko dé kekono dé pukuri édung. Odokké, odokké, accha. Kotiang ké dada, kotiang néko bonota. Hello, ngolukké ledakbo, ardané jungoli. Yumma, yumma, ibu. Tinta lokko urabla dudang, lelawai, lelawai émna. Lepodan. Owa dumuk to tractor ém baosém. Sidokké, sidokké, ulopé lepéna ngolukké. Ulopé, ulopé. Apa kokké lebo. Silong sowa apin sa, arík sa apin doye, arík la apin doye, édém péngamdang namsing ém pambomtung. Ajok la dopé tongkan jiku. Apudém kabilang. Opak ngolu lebo. Podong opak émna mobile dunda pona, poltin ém bomtung, podong okanna dung. Doni soi lulama, doni kandusin. Okké ngolukké lé, ardan jungoli. Oi jungoli dé akon ngolu lé dokét gímara, okka umpagé. Speed pé lebomna gíbonai. Silo legela yampo lero 3 din, 3 din ko target latung, odokké si yampo lengabi bo, oro lengabi bona. Opak lebo, sa ajjo ledu punulum, lenam gum tongkan biku. Ngolukké namsing ém bomtung, nagom no tolak. Dugumongo ada. Iya, yumje yumje ké pak doye. Amursia, salo, sé namsing. Aríklo namsing kokké apin dé maipé dopoda. Opa namsing sém yumyengo. Alak ekbar ko musu pongkupé. Okai kiba. Alak tolak ko apin tentu lain ko. Moja moja doyo bona. Gai kedun soilang ko bomtang na ida apin sém. Sé nokké alagarai dé mane? Dé. Nokké mane? Ede mami ngo gapa gapa ma bomang ara. Apin sém dé gasup ko, soilang ko. Opa namsing dém yumpoye. Létung ngo dé, létung, létung. Léguma nango létung amdang na. Karon ngo sayang tu. Mana mi pansu daku pagragom dulu panama. Lene musik bonya arung amnyang oyai. Sé alo sogam gata gitu. Namsing. Wow. Kaya dola boy. Owa no taka bo. Thora sugeram gerpaen. Tambe silong lamdale dung doni doni. Lenggo bokai poto do gebat gebat kang silo doni sedan lepe pori dung. Tambe suliamo tu aipé tanda negaluk lama. Opa aku sé mongo do yumnai. Ngolukké igo, ngolukké igo idé majong, lugu ongom dekko ma om taku maim. Ngoluk dolu sé ongom kap dobek dakji. Katok bomnenna gípé lagidak, ané ru ido gasup gasup ko para. Kaya kai. Bar mamo ko ba aram ek tangko koto. Ngoluk kédar sa, arík kédar sa mote malai dak bona. Oko yoi bine dem. Doi. Apun dola boji. Namsinga doki sul siapa? Hop gito ya wea. Aríklo doyem kap doko dakji. Tongyok kapa lagida kintu aríklo do okkai mulo. Kapadan. Tongi dumulo okkai ya dak. Aram aitang koto. Alang oying duné. Alang oying dubula jok bi. Arík lukan takum no poda alang amai lagima. Oying alang amai lagima ai. Indé ngo arík pelet do érém yoima bito. Odo yoima bito. Iso oino ne to. Sikor koi donam dai dak. Sikor. Ma, édé mo yoima bito. Koi rabo mi. Nonne ké. Namsi sa jaro to podang né. E moja namsi tu. Ebar kali gan tumi kapo pa du. Olo. Sob oi, ai kabo. Sange. Potup ké lapin doyom da. No da potup ké lapin doyom lo né ké oka mikpan sudaga mi pila la pasu gel do pobo. Namsi, namsi. Lopo lagi. Jungole anné. Dopo, dopo, dopo. Dopo, dopo la. Yobai dopo to dei. Dopo, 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 namsi. Ulo okbui do, yobai ako lebodung silo. Bangul dodung. Namsi. Alo dé nok side dé namsi side dé mane dé. Munim dobo toka. Dobo ni. Dobo dé né. Agu to. Oro oro ngoluk tor, oke doram sé ekbar kuluk. Dopo, dopo, oro, oke namsi sé, oke. Arík lapin dé, pora, pora. Ampe ngolu silo. Amdalé dé so donila kabo maduna, podong mala. Podong émla amda dé poyala oka suldi among tu. Nu parak sé laksi, okai sé kigada. Gayang oisa. Okai namsi sok dopo édé paro ing tu. Sémpé yolnamé dopoya da. Sémpé yol pelai da. Sa ngonné kat puluk to. Ai puluk to. Ngonné kam to. Ro yol polai, yol polai. Soilalo sémpé yolnamé dopoya da. Dopoda. Opak, opak. Na, na, doluman. Doludan. Yolnam sé, o. Ako doluman. Bo dokal kato kap dopoji. Dokal kapoiku. Ekdom moja lagise. Sob katopé. Ngok channel lo lenpé na. Owa, dopo, dopo, dopo ise. Oka ise. Jale, paro ing nai, namsi nai. Arík lo dopoya lagi ya. Bo donié, donié, supak aku péjab banggila apiné mopaiku. Yamé émul dékko ageré lenda. Émul supak péjab ako babo gekula aku apiné ganggel do mopaiku. Hello, ike malang. Soppo. Appíng gídungku bo doni, doni, doni. Pukhuri oloi. Appíng. Supak péjab agorko bapoiku. Amda lego dém na sipa. Banggin na nolu. Kete kete. Anpo laga doni sé. Anpo, anpo. Hajaro doni manga sidu doni soka bam dangam len. Ami bil gídungku bo. 10 tanga so begela.